Gérard Superstar. Kóm ins nao veure, jóng. Gaef 'm nog ein applaus. 't Kin neet foeter. 't Kin neet foeter. Veer gaon nog zinge, geer blief hie, jao. Daag Gérard. Carla. Kóm ins nao veure. Oh, kiek, dao geit mien nachtegaalstummeke. Dao geit 't. Mer neet zaate krabbel doon. Doot ze mit de microfoon nao mich zo? Mer ich wil toch get zègke. Ich bön vanmiddig op zeuk gewaes nao ein ideaal cadeau. En det höb ich in mien kelbas zitte. Det gaon ich noe haole en dan kóm ich trök. Kriegs hie ein cadeau van ós. Waat höbs se toch ein feestelik kort rökske aan. Ah, oké. Pikant. Sjeet op, want dan maags se ein leedje mitzinge. Det is eine fan oet 't ierste oor. Oet hie. Jao, mer oet van 't ierste oor. Mót ich nog effe get zègke? De 11e van de 11e van de 11e wil ich dus op de bühne gaon staon. Mer mien ierste nummer heet mer lies zjus ingesjaard. De harmonie. Dae waor van mich. Dae waor van mich. Ich gaon noe 't cadeauke haole. Ich höb zat aan land aafgezeuk, mer ich gaon 't toch haole. Tits, es se toch nog eine microfoon veur mich kins bezörge. Ich gaon 't noe haole. En ich kóm trök. Patrick, wo bis se? Kóm ins hie. Sexy Lexy. Wo waas d'r noe ouch alweer op huis? Hae zit noe ouch op huis. Heet d'r ein foto van 20 jaor geleje d'rop gezat. Naeve mich in de klas gezete. Sexy Lexy. Gaef 'm ouch zoe'n tuutje. Tits! Doe kriegs dalik ein cd van ós, hè, jóng. Doe höbs 't good gedaon vanaovend. Geweldig. Schitterend. 't Is toch get galm van uch die veur ós good te laote klinke, hè? Dao kump ze. Oh, haoj toch ins de mond. Haoj toch ins 5 minute de mond. Es v'r thoes kómme, dames en hiere, ich gaon nog ein kier verklappe. Dan doon v'r ós oet. En dan trèkke v'r die brook aaf. En dan gaon v'r... Jao, mer det is zeker de auto al. Jao, jao. Ah, jao. Die waas neet det ze thoes. Dan sjöddele v'r mit ós pans. Mer ich höb gein pans. Zitte mien haore nog good? Jao. V'r zeen nao de kapper gewaes. Jao, jao, det is sjoon. Jao, jao. Kóm, det is toch neet normaal. Sjöddele! Jao, veer zeen gein 18. Veer kinne neet zinge. Miene boek en diene boek. Hang dan get mer ónger. Mer waat kinne veer angers doon? Dao loupe ouwe wónger, loupe veer heen dan. Heen dan, die zo, die zo. Sjoep je hart aan de kant. Zoek maar met een geneerde griet en sjöddel dan met die pans. Sjöddel maar heen en weer. Danske. Danske. Ich höb geine zin. Boe is effe nog get te doon? Jao, boe, jao, boe. Boe ich mit ós fatsoen. Jao, boe, jao, boe. Det danske kin waal doon. Ich loop de laatste kant van de stad op en neer. Gedaon op 't vuur en ich höb zin op get beer. 't Is ein goeie vorm, d'r is niks te doon. Marlies, pak de fiets. Kóm mit ós mit. Boe is effe nog get te doon? Jao, boe, jao, boe. Boe ich mit ós fatsoen. Jao, boe, jao, boe. Det danske kin waal doon. Ich loop de ganse morge van de stad op en neer. Gedaon op 't Alexa spielt die ganze Zeit nur so Elektro-Zeugs. Nicht mal was von David Guetta mochte. Komm, lass uns nach Hause gehen.